I nuntakna masa pen en le, Pathian pai ding kong nang i gen zo lo maw. Ahi hang a, masa pen yang tawh i pa si mai ni. Siam siam ta. Ai, i pen Pasian hoihna hi. Ka nuntakna masa pen tawh ka ngaihsut ciang a, i bang pen Pasian in bang a, note mai kong ding khak ciang a, Hagar te nupa bang phawk ci hi a. Bang hang hiam cih leh, tui zong lo nam a Pasian in tui a piakna maw. A mun sang lo ah, ci tui a piakna tawh ka phawk thak a. Nuntakna masate ah nuntak lai hi leng, bang khawng ah ka gen kha deuh cih bang ka ngaihsut leh, ka lungdamna le ka lian ahi a. Tua ciang ah gen ding zong ka hau a, ahi hang ah tutung pen ah a sermon taktak hi lai kei hen la, tua ka va kengna te khawng report tawmtawm gen leng cih pen kong kigin khawm lai hi a. A masa in ah Lai Siangtho tung khat i sim masa ding a, a ban ah kei hi. Johan a lian 9 a neu 4-na bang ci hiam cih leh, Johan a lian 9 a neu 4-na, sun khua vak lai teng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun hong tung ding hi. Telsiam ding ah i biak a Pasian in mah in tang pia hen. I sep theih loh zan hun hong tung ding hi. I pen ei muh dan in ah i thahat lai mah a gen hi ding ka um a. I thahat lo ciang bel ut hi ut kei leng zong a kipai zo nawn lo ding phot ahih ciang a, i thahat ni hong bei ding in, nungta lampi a khua i zah theih loh nawn lo hong tung ding, tua ciang a khua i muh theih loh hun zong hong tung ding. Ahi hang a tu laitak in ah na nuntakna sungah, na organ tuamtuam ten te a function thei lai in ah, tua pen nang a ding in ah ni tum nai lo, tua hang in ah, ni tum ma in, khua hong hiang ma in ah, Jesu in kei hong sawlpa na i sem ding hi ci a, a hong ciamna ahi a, tua in ah, kei bang zong, hong piangthak a kipat in ah Pasian na sem ding ci ka piangthak ciang in ah missionary te bek hong lut ciang ahi a, a pen nuam cin ciang missionary te ka ngaihsut ciang a, nute tawh kikhen ding in, nute tawh kikhen missionary na sem ding ci ka ngaihsut ciang a, pi sak cin a, a hiang a ka pen mi a sia in, kei bel 1995 a piangthak ka hi a, ahi zongin ah, leitung na lam ah buak a kik mah in, 2028 a, a suakta kik ka hi a. 2018 a. Kipau khialkhial kha hi. Phut luai pau khial kha ci dan dong om thei hi mah. 2018 June kha, tua kha thak ka hi a. Tua kipat in mah teng zong leitung buainate tawh kipawlpawlh sangin ah, ci-in ah decision khat ka la a. Laisim lohna zong kum 20 khial a tung mawkmawk ahi a. Kei zong Lai Siangtho mah a sim mai ning ci. Diploma ka va ka hi a. Tua sungah zong Pasian hong pen in, English bel ei theihna a na tawm mahmah. Diploma ka va lut tung a, haksa ka va sa a, a hiang in ah kha pek zel a ka pang to a, a hiang Pasian kum 2 sung zawhpih in, tua khit ciangin ah, Grace Bible College ah BD sim ding a hong kisam a, kum mah, Pasian in ah hong ompih cih ding in teh, bek sam ding nei lo a, mual suah to ci mai ni. In, a suah ciang a, tua khit ciang a, Lai Siangtho sim khit ciang a bang sem ding cih ciang a, pastor ding cih ciang khawng a, i kum over hong sim ta, kham ngai sim cih leh, 2023 a, Nectar a, CCT, Cross Cultural Training Course, hong kici tua pen a, apply a, kha thum sung ka training. In missionary agency tuamtuam te bel hong pai uh. A missionary ah va mawh taktak ding cih pen ngai bang lo zel maw. Ci ciang a, nu le pa te tawh i khen ding hi maw. Nu le pa lah hah lo lo ci na lungsim ka nei a. Tua sung ah missionary pen ka nusia cih pa sung ah nge. Tua sung ah Sunday school khawng ah i sep man Pasian nasem mah hi lian ci ngaihdan kinei, tua dan a kong om ciang a, tu tung a, suan deihsakna tawh i bang thawn khampi kin, Kingdom Life Church te nuai a training theih nading hun hong pi kin cin. Ken bel a masa pen aw ci man pah lo. A ngaihsun sun phot in a yak a pan a buk a hong na phal lo a, ahih ciang a ka pan tua bang phal ahih leh tu ni a lai lai leng Pasian aw zong ni a ka ta sawk mai hi ahih ciang a, zon a bang bang a kei hang a kei kuan kei na tua bang kei hi ci tua ka na suk ciang a, hi mah e, Pasian na pia ding a bang kei hong sak hi teh ci. Hong kisak kei na tua kha thum bang training na, a training lam a bel training nung zen a yang a, a zat ka lam bang bel i hah zat na lo maw. Tua pen tua ngaihsut kik leh tu tung a training pen a missionary ding a training in, i training na pen mah i paisuak kik leh tuni training khin i lam tung pen bang a ka zat ding hiam ci tua ngaihsut ciang a, kikhelna lel hi cih bang ka lungsim ah hong om hi. Tua hang a kei zong hausan tak a decision a la ngam ka hi a. A training sung maimai ah zong missionary kuan pen haksa ding ahi cih ka kithei mah hi maw. I hih ngei loh pen kihih ding hi maw pen sang. Tua pen haksa ngei a suak in. Ahi hangin a tu tung a training na mun ah simkhiat tampi ka va nei a, a lian lian ding ci leng, training lian lo kei ciangin ah bawngsa hiam kong teng khia. Tua teng report kong teng ding a, tu tung a ka va training na thugen zia bang zong hoih tak a kong kisinsak in. Tua ciangin ah a training sung mahmah zong devotion khawng om in, tua hun ah i simkhiatte i genkhiat theihna hun om ahih ciangin ah ka kiding to in, tua pen confident bang ka kinei lo se mai ni maw. Tua zong a phattuamna khat hi. Nidang a Lai Siangtho ka sin hang a stage a ding cih pen bang a confident nei lo, nervous haha ka hi a. Tua kong pai ma tan a zong, Sinai khangnote sungah thungetna makai a pang zel in, ahi hang a tua hun a zong nervous bei ka dihsak leh hong om veve maw. Ahi hang tu tung pen a a kiding mun sim ahih ciangin a tua in confident man te tua man khat tua mahmah. Tua ciangin a hih kha gei khol lo. Prayer walking cih ka nei uh a, i sang sim a tho ding, ba ki ding ni khong a, ai ko ma tu ni wa. Ya. Kan na ko area, ka Sector 7, Ramphal Chowk lak khong a, zingsang tha khia pai in, restaurant khong in sang a tua te a in, khong in sa. Amau te khong piang tak hi leu, amau te sungah om in. Amau te na lo te a bung kap thu, thu ki nia, amau a nia. I, Nidang a ding a thu kingen in, tua zong a phatuamna khat bel. Ei le ei a zong Pasian thu sungah kalsuanna ah tha kiguan khat kisuak hi, tua zong nuam mahmah. Tua ciangin ah ka va sim khiat dang uh, Pasian aw zak zia cih bang ka va sim uh a. Ei nidang ah kithei khol lo. Bang a kithei lo hiam cih leh, Lai Siangtho i sim ciang a zong i sim khin lai, kikhup in kingaihsun kha lo maw. Tua ciang a thu i nget ciang a zong Pasian hong dong hiam, dong lo hiam cih pen kingaihsun lo in, i gen lo teng, i gen khin lai, ki amen. Tua bek i sa. Thu i nget ciang a zong ki amen, ki amen in, ki thei pahpah in, ki bang a meditation kinei zek maw. Tua hun sungah Pasian hopihna kammal kizak sawm, Pasian kammal zong kinei maw. Tua ciang a nature te tungtawn a, Pasian hopihna zak zia cih khong zong hong kisilsak hi. Ka phattuam kei mahmah. Kei mute khat bang zong, green leaf hong tawi in ken zong a kemte tawi in a, ka lungsim a tampi bel hong kilo maw. Ka Christian na pen, ka piangthakna pen, ka exercise kei leh, Lai Siangtho simna tawh, thungetna tawh, ka puah to kei leh, na kei kei mah hong pang keu leng, ka kei leng suak hi. Tua pen ka lungsim ah hong, tua pen Pasian hong hopihna mah hi. Tua tungtawn pan a kei hong tawh a hong lo suaksak khat hi maw. Hong ki-au theisak cih leh. Tua hi. Tua zong a sim khia in. Tua ciangin ah, pastor pa in a thugen ciang khawng a gen mun mahmahte zong lungsim ah om mahmah in. Tu laitak a ei Khristian ten i pianthak ciang a, i pianthakna pen kisel khia lo. I salvation pen kisel khia lo cin, midang in hong phattuam thei lo maw, midang in hong thei lo. Cih khawng gen ciang a, hi masa mah ci lo ni. Salvation pen Pasian in Jesu Khrist tungtawn a hong tatkhiat pen, Pastor Allen in a gen leh, Pasian in Jesu Khrist tungtawn a hong tatkhiat pen a vangam tun nading ciang bek a hong tankhia hi leh, hong honkhia hi leh, i pianthak ni a hong sisak ciatciat ding ahi ci, Pasian in ahi. Amah pen hong talai ding hiam ci, amah a ding a theihpihtu maw, ci i hi ding tak pen Pasian in a deih man a hong nuntaksak ahi, ci hong gen ciang a. Kihta ngei, zahtak ngei lo lah, kihta ngei lo khawng nong genkhia ci khawng i lungsim ah hong in maw. Tua zong hong lo suaksak thei mahmah in. Tua ciang a gen leh salvation pen, en, i salvation ciang a tua tan a kinungsak kha nakin tua hang a kikhangto lo hi. Tua hang a salvation pen Khristian khuazin nading a, a kohhonna mai hi. Tua bang zong, eimah in zong i salvation pen sepkhia sawm leng tua pen zong kong cianna hi ci. Mailam hun ah zong tua hang a ken bang tua ka zang tengteng, tua kipat a i cah zang tongtong ding in ah mission field ah la zang tongtong ding ka hi ciang a, a tua mahmah ding ci bang ka lungsim ah om hi. Tua ciang a Children Ministry zong ka nei uh a, naupang lam pen Pasian thu tawh pattah thei dan va mu khia siamsiam maw. Naupangte kiangah, bang a, game kimawlpih kawm a, tua tungtawn a Pasian thu a simkhiat theih dan. A getna musical chair bang ahih leh Lai Siangtho khat bulphuh in, tua tungtawn a en, bawlci bang a, naupangte lakah Pasian thu pen tuipi thei cih khawng zong na kisim in, a tuam mahmah. A zawh ciang a sualte makaihna khong ah activities tuamtuam bang na kinei. Hihte tungtawn a zong kimual kawm a, ahih kei leh a tuamtuam ding kawm a zong i Pasian ki thei ding maw si kawm a kimu piak maw. Tua in, tua zong a tuam mahmah. A tangpi a nectar a pen zong neng cik kong gen zen ning. En naupangte khong tawm lai sin sak ciang a kibaihat sak in, a yang a, a tawm lai a deih pen kihilh lo maw. Tua zong nectar a ka va sim hiam. Naupang khat pen tawm lai i sinsak nop le tua, i sinsak nopna hang zong ding ding tua, a kam mah in, a gen nop tua zong, pen sak sak in, sak baihat sak in maw. Tua zong hi leh, amau, a lungsim ah, a pek pin thei kei zong, mah khat mah, mah in, kem ding ding ahi cih kong gen in cin tua zong, a tua lo mahmah hi, a ci ka hi, ka ci ciang a. Tua i naupangte pen, Pasian thu ah, i zawh kei leh, i khang hau khin ciang a min thu dang gen le zong, i lungsim a lungluan lo ciang a maw. Siate khat in a gen le, a khang hau sa pen Pasian thu a, i nel tawh lian a i hilh sang a, naupang pen Pathian a cing to pah leng a tuam zaw hi. Mal khat bek gen le zong a tuam zaw hi ci a gen ciang a. Ei mah le, ei zong, i neu lai mah in a, i nu le pate Pasian thu bang, Pasian thu lamah na ping hen la, tua bangin ah hong na pan ta lo. Kici zen, kici zenzen lo hi a ci tawh i ngaihsut le. Ci lo mu ta hi ciang a. Tuni ciang dong a, ta nei lo nang a, ta nei leng bel, a tua si ding tua bel, i mu si lo maw. A kizo khol nia mah si nang nang. Ta nei lo zong bel, kha nei nei. A hoih na ciang ciang lo maw. Hi la deuh, ministry khong ah, i zin ciang a, lunghimawh luat, luat om khol lo in, a hoihna khat om zel in, tua zong a hoihna khat in. Ahi a, pawlkhat ten, hong tat tat ciang bel, a khat in om nuam khol lo maw. Jesu zong pai, hong pai dek ta hi ven bang, nei zong kul lo dia hia. Ci bang khong hi. I, ken bang, i khangnote bang zong hong tam deuh leng la, i, Pasian thu lamah training theihna tengah, training dingin ah zawn kawikawi leng a ut ka hi a. I, Pasian thu pen senior la ta in ci om thei lo maw kan ciang a maw. I sim la tan sim toto ding maw kan ciang a. Tua i sim leh na phat tuam lo. I theisate bang zong cia hong behlap to. A sak zia bang zong a ci tuamtuam ah hong behlap to cin phat tuam lo mahmah. Ken bang, kisa nai lo ding, training theihna tengah kuan cia leng lo. Koi a san mah ka hi a. Simkhiat thei. Nidang ah i zak khak ngei lo, zak khak cih bang maw. Tang tang in cin tua pen khangnote lakah bang, a gen nuam ka hi a. A bang bel, ngai pih khol kei un teh, ahi zong a, kam khat, kam khat kam i gen pen a lungsim ah lut kha zong lo thei ciang a. Tuate le Pasian in hong zasak thei ding cih khong maw. Sa om in. Kei tu ngaihsut ciang a, leitung ah, bang a, nuntak tawntung nang pia thei lo hi. Lam ah i buaibuai sang in ah, nuntak tawntung nang pia thei. Bang a, nakpi takin buaipih leng pai zo hi hiam cih bang sa om ta hi cin. Kei bang zong ka nuntakna masa pen fuh lo ahih ciang a, Pasian kiangah ka ki-apna pen ka nuntakna a nunung lam pen khawng a, nang deih bang a, ka kalsuan theih nading ah ka mang khia ning, ci a, ka ki-apna hi a. Tua, ka va zin, missionary field ah ka hon a ding Bihar ahi a. Tua zong mi a haksat dan gen lo e. A network zong khiam pah. Tua ciang a, RSS te tamna mun ahi zong si. Ahi hang a, a leitung thu lam ah ngaihsun leng bel, Italy thuai ahi hang a. Kei thu a pai ding ahi lo a, Pasian in a pai ding ahi lo a, ka thu a zong Pasian a, ka nuntak zong Pasian a ci a, a kipia khia ka hi a. Amen. Teel ding lam hi leh, ken Bihar ka teel lo ahi a, ahi zongin a, Pasian sapna hi ci, ka teel a tua hang a, ka va thuak leh zong, thuak ngai ning cih bang. Bang hang hiam cih leh, ka nuntakna masa pen hoih lo vai ciang a. Bang hang a, ka thuak ding zong thuak ngai ning cih a. A hong kipan ka hi a. Amen. Hilhna siamna tawh a va lut ding leng zong. Ei a dia bel chance om lo maw, ahi hang a. Pasian pilna pen kawmpi ah a va lut ding ka hi a. Kei bang Lai Siangtho sang ka kah hang a, Japan ah ka va training hang a, English pen a va siamna zong hi tuan lo. A va siamna English zong ma khat ma nih ka thei, ahi hang a tampi a thei zong hi tuan lo. Cia, a dik kuan dek tok ahi a, Pasian in hong sikna le cih bang, Jesu min pau. Amen. Hih bang a kipai. Mihing lam pan a bel ngaihsun leng hong kalsuan ngei lo ding ka hi a. Ahi hang a, kei hang a, ka minam zong thuak thei, ka innkuan zong thuak thei. Pasian in kei mahmah ka kipiak ding hong deih ding teh ci a, hong kipiak ding ka hi. Amen. Hih Kingdom Life Church ahi hang a, ei pawlpi pen pansan tawntung vel ka hi a. Hih pen, Kingdom Life Church te, ei bel ca doctrine tuam bang sim leh zong, ken bel Pasian na ka sep theihna mun a ih a leh cia mah hong kuan ka hi a. Paidan bel kam lo lo, hih bang lo. Ahi zong a hih pen, ken bel khen tuam ka nei kei a. Kingdom Life Church zong Pasian a, ei pawlpi zong Pasian pawlpi veve. Tua hang a Khristian te pen, no EBC te, ko CBN te ci a, i kipawl khenkhen hi nawn lo ahi, ci bang ka ci bang om in. Kigawm khawm a, a tangpi a hiat, Dwarka, America lam bang, a thu a, i zawh sawm ding uh ahi ci bang, ci bang om in. Tua hang a, i gawm khawm thei ding lamdang bang, i gawm khawm leng Khristian te pen a kikhen Khristian ding hi lo, a kigawm khawm ding Khristian ding hi lo na. Tua zong tua lungsim a ka neih ahi a. Tu ciang a zong, Khristian tua pen, kigawm khawm ding bang vai khawm thei ta maw. Dwarka sunga Khristian a, Khristian om tengteng lakah pastor tengteng thunget khawmna bang nei thei ta cin ken lungdam hi mah. Tua hang a en zong i omna area pen Pasian adingin ah lak sawm leng, Pasian i kai ciangin ah prayer walking bang kinei kawm thei leng maw. Tua ah a gingkhia sehseh ding lo, gingkhia sehseh ding lo maw. Mi haksate bang thupha pia ding, Pasian a lungsim a khial theih nading ci lo maw. En bang Modi te a ding khawng a kithuah sa lo. Tua bang Khristian hong suak leh ci bang, ci bang hong mah. But en, i ngaihsutna kithei ngei kei leh kilawm bang na pi Pasian in sem peuh leh. Thungetna tungtawn pen sem peuh leh. Pasian khut sung a om in a hi uh a, tua hang a kizo thei lo hi. Tua hang a ken zong i nuamtak sung a ka ko te in area ka va khang ka zong prayer walking bang ka zat in area lo ko ciang a, mahajon te bang zong thupha pia, a va lo thei lo, a lu ka thupha pia. Ei a lungkimna zong om leng maw. Tua hang a kha lam a zong hong khangtosak mahmah hi. Phattuam lua, phattuam lua ahih manin hih pen zangciat thei leng ci a hong zuak ka hi. Ken bang kong gen ding a, tua kipatin bel ei pawlpi in zong i lungsim ah mission mah, i pawlpi bup in mah, CBA pawlpi bup in mission mah hoih tak a focus hi ta ding a, thunei mah pawk le. Mission ah i cauh ciang a pawlpi khangto lo ki mawk in, pawlpi tho ki hi. Bang hang hiam cih leh mission pen Pasian patkhiat ahi a, tua hang a ei pen Pasian dan ei kici leh i pa lungkimna mah ei zong tua mah focus te hang pawlpi khangto i ahi. Pawlpi khangtona pen mi pawlkhat pen neih ni lam khong a a en khau a, tu laitakin bang hun paisa el nia Sinai ah zong sound system a hoih lo hi lo, music system zong a hoih lo hi lo. Bang hang a khangno a kikhawm hi lo hiam cih kong i ngaihsun leh kha lam pen kifocus kha lo in, a leitung hauhna lam pang pen kifocus kha, tua hang a khangno te hong tawi maw. Music tum ni zong bang khan in om lo in, i ngaihsun leh om lo hi a, a kim ding om lo. Lamakai ding bang zong, Sinai te, Sundar te bang, Lamka khua sung a worship lam ah kei kizui ka hi lo. A hiang a i kikhop ciang a, ka tuang lo lo. Ci khong om ciang a, mission lam ah focus a kei ci bang, mission lam ah ci tua hang a, tua en, ya, Delhi ah i khangto te pen, i khahsuah loh teitei nading, Pasian thu ah hong lungkham theih teitei nading uh, tua nu, Pasian in mission lam ah focus ni, tua pen na hong pia ding mah in ah, thuneihna kawk tuan hun le, tua ciangin ah, naupang ngen ngen zong i teh, amau a theih loh kal in zong thuneihna tawh na hau hau le maw, tua bang zong hoih mahmah. I pai khel kha le, i kik nuam i pen haksa ahih manin, i thupha ding tampi tak kitang lo, no? Kei bang a thupha ding tampi tak a ta lo suak kei lo. Hi dang in ah ka piangthak tung a, ka ding ah, hi bang in ah Pasian a ding ah na kizang lo hi le, i ci nin lo lo kei ciang a, khangto lo hi. Ahi hang a tua, kong suakta kik a hi bang a, hoih lo khin ahi hang a i kisin a tam tam lo. Hi dang a ngaihsun leng, Pu Za Lian te pawl, Sia Lian te pawl a kihilh a, Kam Tuam Pau zong a kingah kha ngei, ka ngah ngei ahi a, ahi hang a, hi thei mahmah, mahmah, mahmah. Tun ciang a, ngah sawm maw le zong, ei thuai thei lo maw le zong. Pasian thupha pen ka caan tampi tak om ahi. Tua hang a, naupangte pen a kikhel man mah in ah, Pasian thu lam mah en zong lunglut mai leng. Hong gen thak leng, ka muh khiat khat, Sinai sung hi ta leh, Lamka lam a, pawlkhat bang, a nu le pate in, ka tate Sunday school kai ka pan nai hia ci zong, don nawn khol lo uh hi. Siate tungah hong ngah mawk maw. Ahi hang siate in i lawh dih dan tuan thei lo. Tua ciang a, ka tate Sunday school mun tung lo hia, tung lo hia. A tua ciang a, khangno kikhawm, kikhawm ding tuan kiau. Hong tung lo lo, a lute lah ngaihsun khol lo maw. Tua ciang a, Lai Siangtho lah simpih khol lo, simpih khol lo. Tua ciang bang Lamka ei khang lo tam zaw, Lai Siangtho a simpih na ka tam. Tua tu bang. Tua tu tu a zong, pa le lai sim na khong zong, a tu le pi lo maw. Tu ciang a zong, tu le pa te mai maw. Pan lakpih kei leh, siate i cih dan a, bang hi bang khat thei thei tuan lo. Eimah kipan a, i sinsak kei mah hi, ci zong. Ci bang om in, tua hang a, ei khangnote pen tampi tak a piang mang vang a en, nu le pate in pan lak, pan tam, pan lakpih tak lakpih in. Pasian thu lamah a lunggulhna uh leh missionary a lunggulh uh leh zong thang mai ni. Ci bang, ci bang pawlkhat bang. Kei pastor pan kei zong ka tate pastor ka paksak kei ni a ci zong lai ciang maw. Tua bang lungsim kim hi ciang a, a pastor hi na haksa luai ni. A tate zong pan lo, ci lo, om ni ci. Tua hang a, i tate in pastor a utna uh leh thang ni, missionary a utna uh leh full support ni, Lai Siangtho sim lo uh zong full support ni. Pawlkhat ten kham uh hi, Lai Siangtho sim, bang lai sim kham uh zong. Tua zong a, ngaihsun khial kha, a lai sim kham lo bang, a khat a bang a lai kham sim lo. I ci in, i va kai le tua bang na hi, a haksa. Mi tampi in zong, kai na un cin, a graduate suak un cin ka tam lo. A kai un cin a pawlkhia, a kilawm khia, a tam lo. Tua na, a sung thu, a nungna, i tate mah, a sia thu lam mah, full support pe le. Tua hi le, i pawlpi zong khat to te, a cin hi. I te mah ngei, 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 ngei.